Pa nos a yega na sifranan, nos a delineá kuater komishon. Unu, e komishon ekonómiko, ku ta bezig kaba ku e sifranan tokante e tur e aspekto di bedrijvennan ku tin na Aruba, na unda nan ta, mará naturalmente e ora awor aki un parti di inventarisashon nos ta bezig kuné. Pakiko? Pasobra nos por haya sa e ora na unda por bin sierto negoshinan, kua kua negoshi tin, teniendo kuenta tambe ku maneho di gobièrnu ku a promising sectorsnan, e nan tambe nos mester tene kuenta kuné. Awe nochi e komishon lo bai detayadamente kiko nan ta bezig. Verder, nos a pone e parti di Komishon di Turismo tambe ku ta bezig pa wak e ora e partinan di apartamentnan. Manera boso sa tin diferente apartament di bario, tur ta mará e ora na sierto kondishonnan si komo ta bo ta hür sierto apartamentonan pa pa turismo. Esei tambe nos ta bai awenochi detayadamente riba dje. Djei nos a bai pa e parti di vivienda, e parti vivienda tambe nos ta bai wak awo unu. Kon ta pará ku nos demografia pa e próksimo sinku aña? No lubidá es e parti importante di nos ta pakiko nos tin ku hasi esaki, pasobra ta sinku aña ROPV ta mará na sinku aña. Den e sinku aña aki nos mester por pone un beleid pa gobièrnu sa presis unda bijvoorbeeld lo bin konstrukshon, kuantu lo lo tin pa aña i ki tipo di vivienda. Tur eseinan analisenan ku nos ta hasi awenochi lo nos por bai dip in ariba dje. I por ultimo e parti di sostenibilidat, manera boso sa, gobièrnu tambe ke bai riba aspekto di sostenibilidat, oke, na unda nos ta bin ku zonnepanelen, unda nos ta bin ku windmolens, tur eseinan ta importante pa nos pa e próksimo dianan. A base di esei nos a pone komishonnan traha, e komishonnan ta bes trahando, awenochi diferente voorzittersnan lo lo hiba palabra i lo splika e stand van zaken. I no lubidá e komishonnan aki tur ta un komishon ku diferente departamentonan ku ta ku un òf otro motibu ta mará na e sierto topicsnan. Ke men e ta bira un multidisciplinaire groep ku ta duna bo un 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 algemeen beeld masha grandi men kita pasa pa e próksimo sinku añanan ariba e parti di di ruimte. Na unda e ta bai ta? E ta bai ta awe nochi. Nos ta kumsa ku e e hoorzittingen manera ku ta preskribí den lei. Nos ta bai ta na Biblioteka Nashonal. E ta kumsa pa seis or pa ocho or. E programa ta kumsa ku un diskurso general di minister. Despues nos ta sigui un presentashon riba ROPV kiko ta Kiko ta nifiká RBV di parti di rou, despues e voorzitternan di komishonnan ta sigui i despues na final tin un algemene generale vragenronde pa tur hende. Mañan nos tine na Nort na MFA seis pa ocho, djaranson ta na San Nicolas na YMCA tambe di seis pa ocho.